Teba. Mbuya ande gaki. Naende twaumeranire. Bono ase aya kawaida noo tore naye bono mbono tokoumerana. Onye ase enkoro okanore rioka ntaigo lakini Bono. rende egesweetheart. Mbuya ande, natara gocha ake iga. Oo nakora korwa maate naki naratenene rara naende onyore by the way. Eh. Ase nomaete bono erasima onye goteba ehe. Bono omanyete chindoto nchire chiang'inchera botuko. Endoto? Eh, Riria? chiao. Ehe. Ndoche ng'a, Eh. narotana omonto nare okare kogotebia igoro yane bobe. Bono, Yaya, bono iga yaya. naro aye, Na- narengereria noche- noche, naki, rigereria. inche ngotebia naki. Torochi buna twachagete, bono iga yaya tinkagereti, naye ogochi gwatara gose ng'ai, bono iga aro tinkagereti. Eh. Bono, inche natagete iga, torochi nkase ime aria mbantakereti ng'icho. Minto. Mino eye, gese nomanyete, tari okomboria oyo. Eh, nimaete. Ase nomanyete buna mama omino akorakominyokia igoro yane. Bono narora iga tata, mpaka nakorokire tata, nonyare koonia oboremo, togende ang'e ao. Nkore ki? Oonie oboremo. Ah, wa, kwamboka. Bono Ah, to- bono noo ntagete komanyera gose Kwamboka. nong'anchete gose Ah, tong'ancheti, rigereria. ase ebinto ebi bibere. Ngote inde, obwanchani ebore etabauti na oboremo. Inche tari tari oboremo ngori. Bono- Buna atakoni, togende ang'ang'o, torue aa, torue Yaani ase. ng'oni koruka ndunka ng'ende. Kwani ninki? Ase ki? Etaoni ntete gokoira. Etaoni? Etaoni ase Bono okora ase nka bado chigari. inkoka ne etaoni? Aya aria amaningo gati, aa amaningo gati. Aya, Ntagete so- nkoire ase ase- ase okorora oboremo- Daima Connection. Oboremo borobwo, gaki abwo nakong'u. Tori koni boremo? Bono gaki nki nkoneria? Oonia oboremo togore ang'ang'o, okoni togore, tari okoni tori. Okooni togore, ochie kora daima. Bono okooni oko omanyete tiga Naende ase ngotebi. naigwete bore, niang'e na paara ere ande. Eh. Gaki okooni yaya. Abwo ngonsiria ore. Yaya. Bono tari bobe, nki oko nki tokooneria? Rigereria bono otaenda sukuru. Yaya yaya, oonia oboremo togende ang'ao. Ang'ao ntaete tochie. Bono ang'ao ase ki bono? Aa tindi kobera nainche. Onye to onye Bono- totageti tiga ng'ende ase omosacha oria oranche, naro ontebetie ang'onerie oborimo togende nkanka. Omosacha? Omosacha. Naende omong'ao? Bono onye kwangire tingogotebia ekeene. Tinkwarora rende aonie oborimo ang'ire ase akong'ira. Onye kwarora ne chibesa chiao ntagete, inche tari besa chiao ntagete, oborimo ntagete oonie togende ang'ao ase etown. Ase ogochia gochanuka. Bono, omanyete ore rinini nchanugete. Gochanuka ngoyio ochanugete. Iga Toni. ase 20 bagokogingerera, aria ogochia kogingerwa 500. Bono naende notagete togende? Noo ntagete togende etaoni na inche nong'igorere ebiasara ebi mine abanto. Bono Nimanyete tari gosesa bobe. abanto etuka. Iga nkoingerwa 20, taibo? Aria mia Alafu tano. ase okong'ira bo Mia sawa. tano. Oboremo oromo ng'aki bokonya ororo? Ororo, mbori besa nyinge. Oonie obo, ngotebi, nabo Igo ngokomenta. kare gwaikire oo kwarorire ng'imborobio. Omonto ontebeti. Naende eriso Na inche ntokonya. nkamotebi, bono tiga ntwe. Nainche bono tiga ngotebi, oboremo borobwo tiga naende ndagotebi, oboremo borobwo kooni tari buya. Naende toise kooni, iga ase tokooni inyora noe ase atobu. Iga aria ase togochi toramanyereri Aye, naki. onye kwangire tiga ng'ende. Eh? Onye toteti koigwa igoro ya Yaya, boremo. tari na okwanga, Yaya, neri- onye toteti koigwa igoro ya kooni boremo, wacha ning'ende. Nimeenda iga. Tiga bono ngotebi bono. Ntebi bono bwango. Bono oboto. Koni ore oboremo gose tori koni? Naende ntagete kera okoni nonde, inche nkobeka esegi. Chibesa ninche nkobara. Chwaye nabo barakorianani, Igure- bagochaete ekenyoro. Mama omino tata choice tokoni boremo bwaito. Ase nakoiborete mogakorana. Eh, Bono yaya. oboremo nobwao. Inche inche mokango bwata chibesa, inche ngokobarera. Bono sawa. Ngwechia ogotarera Sawa. echinde ng'ende Sawa, kogora oboremo rende na- ng'agache. Naigure rende na rigereria bono. Ah, rende nkoyage intwe rimaete na amache nesibete anyway. Bono, Eh. ah, nokoni oko, omanyete okoni korokwo na etabauti. Lakini rende, tiga tiga ninyare korengereria gose gwa Tori kore onye gokorengereria tiga ng'ende ase omong'ao. tari igo, tiga kogenda. Tiri ntage ntagete nkorwa kimaete naki, nkoni ore oboremo. Kimanyete naki inche ngochia kobeka esegi, Bono kimanyete gaki. naki inche nkobogoria amabesa. Onye ebi mbiyo, naenda. Bono Onye ebi mbiyo na. Sawa, rigereria gento nge getari konyarekana. Bono neri naki natagete manye na abwo ase togochia, kwabarorire nobuya. Nobuya nang'e na para bono ningotebi nang'e na para ntanye korora. Nang'e na para. Bono tiga notoni Esi chibesa, nyamira tiga rende tiga chigweta. mbwate rende chibesa. Chibesa tori kobwata. Besa tokobwata, nkwete bono Naende obwate tiga besa. ndarakoborie, Igo namanyire etokoni ire. etokoni bwensi pi gose gake igo. Tori gotigari kende ka, nki kiao naende mpaka chianga chiao okoimokia pi, egento gioka okobatigera na esaiga eria yabo ere bagachete. Togende naintwe tochake amaisa aito ya oborimo obo bwaito oboyia. Eh? Nkoonie ore oboremo gose tori koonia? Ee yaya, richibu ri'omoerio bono iga chidakika isano ngwete. Eh? Nkoonie ore oboremo gose tori koonia? Omanyete bono okoonia, sa ma nkoonie inde, nkoonie inde bono. Gwanchire Lakini inche rende- kobeka esegi? Eh? Inche nkobwate Naende chibesa. nagokobeka esegi? Mpaka mbwate chibesa. Bono nkwangotiga mbeke esegi Yaya mbwate yaya chibesa tokobeka to- sei. Tori kobeka sei ninche nkobeka esei naende mbogori chibesa. Bono kwamboka bono. Inche epepa y'ebesa. Kwamboka bono ase eng'encho ngwanchire Nobwate naki ekebeti okora. buna keria nkobeka? Ase inche nkobogoria ekebeti keria gie chibesa. Wa. Naende chibesa chigosoa account yane. Bono. Inche nkorusia. Kende gionsi getakeire materials ende yonsi, inche nkorusia ebesa account yane inche omokungu. Eh? Nobwate account? Account ero timbwati, lakini Bono ntokonyora. rende gose ne aya. Bono Ntaye tokore igo. tinkoigorera account. Sawa, toigwane. Account ki mbwate ng'ing'onya naende gokoigorera. Ndaoni, ndaoni nontige. Ngotiga ase ki gwanchire kwanire mpaka oboremo. Toko totoni alafu Aye, totugore. togochi komenya buya naende. Tiga ngotebi naende ngo onchiri. Eh. Ase togochi. Eh. Ebinto bikaroo. Eh. Hee. Ntaikora Naende nabo- kwarante kwarante. Ebinto bikaroo. Inki? Yaani ang'e na para. Ehe. Chibasi noo chigwete chiabo daima. Eh. Otange. Otange. Eri nkoigwa. Ninyakochi. Eh. Ntagete nkoire ase gete. Eh. Alafu Ni- chikora banchire oo. Noo chichire bono. Ntagete bono eyaye ebe eya gatato. Chire ibere, ntagete twagate eya gatato. Eh. Aba abandoche mbuya ogokwana. Naki ngogoteberia, Lakini inche rende- nkobeka esegi. Eh, Gwancherwa obeke esegi bakoriananirie, buna otachieti sukuru. Naki ngoteba ng'a nong'anchete. Onye Nomanyete oboremo. nong'anchete. Onie Onye oboremo. kwamanyire mpaka nangochinde koriananigwa igaa. Ense eye onye gotete komenya buya, Eh. onie oboremo. Lakini tobasa gontiga omanyete ekero twaonire tomaete rende. Aye, inche ngokopanga. Naende ntagete ekero kwaonire nkoruserie, nke, oragingera chindaru, orakore ekende, echinde nkore Na na alafu na mbeke amafuta, ekebeti. amafuta naro ago ayache agotioka, nongorere aye? Ngotigere kera egento. Kera egento aye ninche, esegi ninche, nanchire gokogora mpaka risimi riria okoemureka borere. Esimi? Esimi eria enene manuo maduong'u. Bono Kwegure? bono. Bono- Bono ng'aki togokora? Bwensi Bono. tokogani tobarore? Bwensi okoni koruka pi, aye na amatoke aro ooni Pi. pi. Igo bono Totiga tochikomenya kende naye, kende onde kiabo tacha gotiga. go onde tasosoana. Yaya, bono nobwane naye. Bono egento kero, nkogenda tore tochi korora oboremo, Eh? Nkoge ngokoira ande ochi koborora. Igo ndoche negento kiange bwango bwango. Gwa. Gose ntagete maambia kwanza buna tokorwa aa kwanza ogende ore ecustomer nere totabwati lakini nkwa nkorigia inde ecustomer. Igo bono togende. Togende torore oboremo bwaye botarasuka. Bono ekiya ekare gose togende aa. Togende. Igo bono togochi komenya buya. Ai, aye intwe. Aye. Ense eye goika onde oboremo. Eh. I just